border zone. Ouais. Romain, to rapel lefwa la, nou, mwa, twa, Ezekiel, nou pa konn sa lot dimoun, mo krwar Israel. Voilà, sa bann lespri mark. Eh, mo ena fer mal, enn dimoun zafer. Mo ena fer mal. Tiens, mais c'est parce que tu n'as pas pris un gars qui te bandage, quand même, c'est bien, pas bien. Mem pa. Mem bandaz mo ti pou donn twa, twa ti pa servi. Mo pa plin, mo dir nou refer li. Ouais. Ouais. Mo pa tro gaming, kaka gaming. Eh, gete, mo vini, gete, eh, mo vini, mo demande, mo vini, mo dir, mo log bandaz la, silans, silans, mo vini, mo dir, eh, mo donn bandaz la, silans, pa koz ditou. Va te faire enculer, Romain. Alo? Mo ena ni mo FDP. Mon Dieu. Mo stalk li. Yes, flash sur moi. Mo dispare. Sa gaming. Alo? Sa koz. Mami pou twa. Ale, ale, ale. Be non, kouma ti pou koumanse? Mo manet pe tengn 10 fwa. Ebe, ti dir sa, vremem. Ayo, li pa pe sarze akoz sa mem. Bon, ale, mo ena medkit, mo pe lapes pwason la, ena pli stok li. Ena chou la. Mo pran li. Non, kot dimoun la, mwa? Zame bann fer enn ti pli dan zone, non? Eh, bann enn sel, bann enn lekip. Me bon. Aktielman, mwa, ki mo fer? Ena enn bebe. Oh, mwa la. Enn devan mwa, enn deryer mwa, me ena zis kat dibwa. Eh, nou fer Sky Base apre, nou. Alo, se kwa? Fer enn match normal. Ezekiel, vinn gete ki mo ena, fer enn match normal. Atann. Vwala ki to mo dir. E mo fer zafer TikTok, kan mo vini, mo fer dizef Nutella la, mo ariv vit sa. Mo fin. Mo fin. Explike ki zafer, explike ki zafer. Gaming ena de pwason, sink bandaz, li met li. Be fer li, fer li, se pa bizin mwa, fer li. Ha. Tene, Romain, mo sey fer li solo. Si to mor, mo sey fer li mwa. Ale, ramas li touzour. Ramas li touzour. Nou al enn tigit pre dan zone. Mo dan katriem, trwaziem zone. Non, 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 non. Pran enn sel stok. Mo lapes enn ta pwason la. Eh, banana kapav servi la, pran li touzour. Be, to va poz li laba, sa servi enn zafer. Bye. Li ta kit malsans sa. Demin mo vini midi. Gete, nou pe fer zafer. Gaming bon lor il la, ena set pwason. Gaming, al rod sa, olie sa pe sek, hein? Gaming, ena set pwason. Kot ou ale, Romain? Mo vinn ar twa. Romain, mo vinn ar twa. Ouais, non, to mo ramas, Romain. 75 par 100. Kanmem, mo ti ena ata laba, mo pran plis soz la. Plis VRG densite, plis gaming. Plis enn ta vremem. E figir li ti fer sa glitch la, li 1000 pwason, li ena 1000. Ouais, ouais, ouais. Se vre, se zot, hein? Se sa ki apel gaming. Ah non, parski to pena fer, pran bandaz sa, to ena sink. Wa, atann, atann, atann. Lekel inn tom amoure gaming? Rekin, non! Non, wa, to kapav reponn, dir nou zwe lazonn, nou pran ma, e si to ena frekans, nou ena la. Nou form enn ta, nou res ravivi, ravivi la, lemem. Mwa, mi ariv, mwa, ater la. Ale, va te faire chier. Va te faire chier, sal rekin. Ke mi pe rankontre li. Get sa fer la. Eh, dégage, rekin. Tayi. Ena medkit tou la. Mo ena de medkit, set pwason, sink bandaz. Be li bon mem, pa pran enn dimoun dan zot. Ale. Eh, be res mem ena sink dimoun la, zot kapav fer li. Non, to fou? Romain, fo, eh, 300 Romain, Romain, to kapav, nou kapav vinn swa la, swa la. La, isi, isi, dan bor map la. La, gaming res osi, la, la. Res, madam raviv li mem. Nou sey al la, Romain, kouma nou met pwin la. Wi. Gaming, fam ti bwat, hein? 114. Be, hein, hein, pe dir zot la. Ena fey kan tou, Romain, raviv enn fey kan la. Ayo. Ena fey kan tou, va fer li. Gaming, fam ti bwat gaming, hein, pou kapav sov fey kan la. Be Romain, pou, me, ah, bann zafer, te, mais tou sa la, met li akote fey kan la, ler kan zafer la fini, to pran fey kan. Me kot to pran li ta? Li dan frenzy, mama, li dan frenzy, li tro lwin. Me sa pe fer li gaming sa, Romain? Enn om nou de. Bon, be, eh, mo dir enn ant nou de. Enn ant nou de, enn ant nou de, li dir. Ale, ki to'nn tande? Dir mwa ki to'nn tande. Mo dir enn ant nou de. Mwa, gaming, enn ant nou de, li tann nou de. Nou dir, ah, be. Eh be, ena ankor enn la, savedir ena de. Ah, me ou? Be to kapav res raviv li mem, li pli fasil, li. Ah, res 17 dimoun tou la. Les to dibwa laba. Ale gaming, ale gaming, al kot fey kan la, mama, oh. Eh, pa, met to medkit avan pare la, hein. Fer sa fey kan la. Ayo, li al fey kan la. Eh, premie lazonn, pa se vinn nanye. Se ti kapav got fey kan la, gaming. Wa sa mo fer la. To fer enn erer, li fey kan la, la, gaming. Mo ena enn ta dibwa, mo kapav ralim li. Romain, to ena enn ta, to kapav pran. Ah, pran, kit li. Swa to pran, to avoye direk, to pran, to avoye direk. Manz enn, manz enn. Avoye, avoye touzour, avoye touzour. Pe fer zenn lavi, enn. Enn, de, enn, de, enn. Vinn pran gaming. Koste ale, Romain? Ti ena 15 mic ar twa la, koste ale? Ouais. Ouais. Pran li gaming, fer kan to kapav vini la. Avoy li laba. Gaming ena rezon. Mo pran bann sanm la isi la, mwa. Parski ena fet kan tou laba la. Ouais. 12 dimoun tou la. Top 50, sa, Romain? Zame nou fer top 1, me mo dir, nou pa fer top 50. Sa, ale la gaming. Mo'nn trouve. Ena enn dimoun devan mwa, deryer mwa. Mo pena building. Ki to le mo fer? Nou. Apre sa, konstriksion gaming. De, kan perdi dife, to pa fer kan la, kan perdi dife. Ouais, ouais, ta. Ouais, ta, be, to, ouais. Korek. Ale, aster. Sa kote fet kan la, la. Extra. Ena met ki akote twa la, met li. Raviv fet kan la, apre to met, non, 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 non. To bizin met kit la gaming, met kit. Dir mwa kan fet kan la, zot. Ouais. Kan perdi dife, met alim li. To kapav manze la gaming, to kapav met to medkit la. Sere to kas, sere to kas, sere. Ah, to kapav la. Li spam ankor la, spam ankor la. Non, li servi la, ta ena fet kan tou top 9 la. Top 9 la, depi taler. Komie li gade? Taler, 60, met to lavi. Eh, mo bien mete, li kapav atann, ta mo perdi de lavi. Zot inn vini, to perdi trwa la. Alala. Te mor. Pwason ta. Mo vini, vini la. Raviv li ankor. Mete ater. Sa kan la pa gagn drwa fini la. Romain, nik ta mer. Alala. Medkit, medkit, medkit devan twa, medkit. Mo pran medkit la, atann. Telman zoli la. Tank pe perdi. Te va res sa piti la, ta, li. Pa vre. 5, 10, 5, 10, 5, 10, 5, 10, 5, 5, 10, 10. To gagn inpe plis lavantaz la, parski to feu de camp. Ouais. Ouais. Tiens, banann tou de, sa plis banann. Ouais, vre. Si pa ti ena dimoun devan mwa, deryer mwa, mo ti servi la. Sa lazonn extra bizar. Sa ye? Trwa, de. Sa dimoun ki nou touye la, lekip la, ha. Take off Dawson. Zot ankor pe gete? Ankor deryer, we, ba. Eh, pa danse la, hein? Pa fer bann zes sa la. Mo apel Ezekiel, mwa. Depi Dawson, to get bann sniper. Mo lavi! Mo lavi. Mwa pa dine, e mwa pa dine pou mo lavi. Kisann to lavi? 10 dega. Atann, frer, pa gaspiye ankor. Mo lavi ankor, e. Get konbien mo lavi ete. Mo pa gaspiye, mo ena pwason tou la. Fini la. Kone. Apre, ti bwa vit, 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 kan to... To fou? Esey touzour. Ah. Donk, sa bato la, sa bato la gagn ta dibwa la, gaming. Sa bato la gagn ta dibwa, ha. Mo pa gagn okenn bato la, hein. We. We, me we, mo trouve. We, mo, non, mo avek. Mo avek, mo pa trouve. To drwat, mama, oh. Ena sanpignon tou. Non, gagn lavi piti. Oh! Mo pwas! Pran sanpignon tou. Be, mo fer gagn pi. Mo pran. Pena nanye, zot de. Pena nanye ankor inportan. Gaming, pran sanpignon la, ta? Mo pou gagn shield, ki zot gagn shield? Pou gagn lavi isi, an sa mer. Eh, debienn ta! Ti pran lekip bot taler la. Ekoute, nou fer Skybase trankil. Ka gaming, twa. Nou fer Skybase. Sa zafer manz zafer la, li pou nanye. Toutafè to bien akoz zafer fer 10 dega, 7 dega. Mi bon pot bann li sa. Be nou perdi. Ta mia. Skybase, nou ale. Nou bizin viaze mem la. Farm full dibwa, mo pe farm full ros, mwa. Ale. La pou ena dibwa pou mwa, la. Romain, pran elikopter. Mo farm full dibwa la, se elikopter ou. Me we, pou Skybase la fer pli vit, pou nou mont lao pli vit. Be we. Nou tou ready. Non, nou mete, nou tou desann. Mo pa bizin FIFA tou la, li. Kan gagn gro ping, gagn ki zwe. Enn boug gagn 300 ping foutu. To bizin aswar la, twa? Twa, to pa konn sa, vedir oubliye. We, parski tar la. 1 er dimatin. Ki to fer? Kot sa? Non. Ouais, laba. Ouais, ouais, ouais. Chris Boujanou, mon ami, viens sur Fortnite, on fait Skybase. Non. Allez. Ah, Chris, motherfucker. Vini, nou fer Skybase. Skybase. Eh, to pa konpran, to koz sinwa? Mo kone. E mo li sa. Mo li sa, ou pe pran plezir pou ti ater la. Yo, tande sa, eh. Kan mo ale la, ta? Berger, ouais, berger, bitches, berger. Ah, Dieu, il est con, con, con. Romain, an elikopter la pli vit. Kouma pou mont dan elikopter, mo met bann miray, res monte dan leve, mo remi. Atann de, sa y est, sorry, Chris. Eh, Chris, mwa, atann de matlo. E ena enn zafer, ekout mwa, Romain, ena enn teknik, to pran, ekout, ale, ekout, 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 ekout. Ouais. Enn lekip bot inn vinn ar mwa, fouf. Korek, 14 minit, se donk. Bot sa, zot labann, bot sa. Ouais. Korek, mo pare. Romain, to konpran mo, atann, gete. To pran elikopter, to pe, to res mont lao la, mo res bi miray, ziska ariv oter limite. Me ouais. Enn fer Skybase la, pli vit. Nou, ma sa. Be, atann, atann, atann. Sak matin nou fer Skybase la. Pa ni tension, mo ti gagn sa lor TikTok isi. Ale, ekoute. Non, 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 pa sa, pa sa, pa sa. Sak matin nou fer Skybase la, ziska lafin. Kouma nou fini dan zone? Me, nou zwe lazone, ena pom la. Ah. Me enn matla tou ar mwa. Ayo, to pa voy sa anba la, to boul dimoun la. Mo ti gard sakenn enn be mo gaspiy enn ta la. E we, vre, zafer la propaze, ah. Bon, kan Romain ena rezon. Pa existe, ah. Se vinn desann lor later. Romain, Romain so QI pe monte dousman, dousman. Les mo dir enn zafer bon lor li la, hein. Eh, les mo dir enn zafer bon lor li la, hein. Eh, nou bizin pran grenad si pa ki ete ladan li, hein. Non, grenad pa bizin. Eh, ben, nou ena sa, si bann kas konstriksion, nou kapav touy zot. Se kom bonzour. Be se la. Non, me avan, pran plis for. Ouh, we, we, yes. Mo gagn, mo gagn karabinn. Eh, mo, mo gagn, mo ena lisiol. Mo pena plas. Mo ena enn ar mwa. Me asou matla ar mwa. Mo ena 15 sou, 12 matla, 12 sou. Avek mo ena sel matla. Ann twa la. Apre. To konpran kouma sa, Romain, elikopter la? Gaming, to res anba, twa, hein? Apre nou vinn sers twa. Wi. La, mwa, mo mont lao, mo kontign. Sa, to kapav rakont to lavi. Ena enn ta pom la, Romain pran. Romain, ta ma ou gaming. Ayo. Fils de pute. E pou vini res dan match la, pa dir mwa li leave match la. Koz taler la, mo pa, mo ti beg, mo ti ankor dan match la. Wi, non, non, non. Korek, fout bwa. Ah, tou se loot inn tonbe. Wi, Romain mor. Romain ti ena enn ta pom towards sa. Sa i... Wi, vremem, li kit match la. Ta, tou sa la pou nanye, ta. To trouve Romain pou vini pou koz enn ta la. Dir, dir, i sa game la. Mo gagn plin ar sa game la, mwa. Ena mini kot ma gaming, mwa. Be ki nou fer la? Ki nou fer, match normal? Be, nou eseye? Ale, nou fer match normal. Non, non, se Skybase la, sa, se mo ti eseye. Ah, ale. Nou de, li pran ti pli difisil, me... Me pran, ha, li bon mem, pran. Sa, sa. Pran sa konstriksion. Ale, run la. Ah, pran mat la. Atann, get mwa. Fer to dibwa kouma, fer to dibwa kouma. Kouma mo bil la. Bon sa, ave Misie Beg download. Ki pou dir ta gaming? Gaming, vini la, vini, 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 vini. To full dibwa la? Wi. Vini, vini. Wi. Vini, to res bil miray la, mo mont la, to res bil miray. Bil. Atann, ale la. Miray, game. Ah. Ale, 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 ale. Li la, li bil la? Bil, foutou. Maria, mo pe bil, se so pe tap ar sa. Eh, to kapav monte, to kapav monte, mont vit, mont vit, mont vit. Mwa atann de matlo. Mont vit, Ezekiel, mont vit ta. Enn dimoun pou vinn la pou dir, "Eh, kiete sa, kraz li." Korek, met enn sel. Bese. Bese. Korek, li met sel. Bil ankor. Mwa kapav forward. Ah. Desann elikopter mwa. To kot van? Wi, mo bizin so mo matla. Non, non, nou fini fer li. Nou fini fer li. Kot elikopter anba? Eh, enn dimoun, Romain, enn dimoun pou pas la pou dir, "Eh, konstriksion, mo kraz tou." Eh, gaming, ena tro lasans, mo gagn ankor matla. Korek alor. Wi, mo donn twa enn ankor la. Extra mem. Wi, mo ti pou ena matla toultan, Romain. Abe, Wi, enn ta. Nou form apre nou monte. Zot finn fini zot match? Non, be to pa gete. Merd, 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 merd! Romain, dimoun! Non, Ezekiel! Wi, Romain. Eh, be kot twa de bot. Mo pe reve, se pe rod pikas mwa la. Li rod pikas twa. Eh, mo pe rod pikas mwa. Li pe brile. Eh, ah, si, si. Mo pe brile, mo pe mor vilin, mo pe mor vilin. Tayi. Eh, pikas mem sa gro. Dimoun ankor, dimoun ankor. Pou vi, sa pa grav, SKB sa, pi. Non. Nou touy bann la gaming. He, tou dimoun, koumadir zot bal inn lemor, mwa, koumadir. Tou zot bal pe gagn mwa. Protez mwa, Misie Gaming. Protez mwa, Misie Gaming. Zot tou inn vini, zot tou inn vini. Tou dimoun inn vinn la fight. Tou dimoun inn vinn la fight la. Avoye sa mat la. Zot tou inn vinn la dan fight. Se reso mama kreve, Alisha. Mo pe vini Fortnite. Lekip la. Ekoute, t'es juste coco, t'es juste coco. Coco dans le cul de ta mère, coco dans le cul de ta mère. Akoz ou, Roman, ti bizin pa bug. Bug. Li koze, Lisha la. Ouh. Ni hao, Chris, ça va? Romain! Non, Ezekiel. Sa fe lepok la. Sa fe lepok, mo Chris, lepok. Ki zot gagn, zot viz lor mwa? Ena dimoun laba, viz lor zot. Oh. Eh, mo vini la, me fer zafer. Koman? Vit, vit sa, do. Al, gaming, reste Skybase, ti mo la. Tchou, sa bann lisien la. Wi, ko. Tou dimoun, tou dimoun vinn laba pou fight, tou dimoun. Mo vini la, mo vini la. E akoz sa enn lisien la, enn lisien vini, so troupo tou vini. Akoz enn lisien. Mo pe pran touzour zot, ava pe pran zot. Donn enn match san mwa touzour, mo redi. Fer enn trio. Eh, le match fer Skybase, mo vini la. Alo? Oh, kosa to pe zwe? Romain, non, Romain, Ezekiel e Krish. Boudian noob. Krish, ki'nn arive ta? To pena okenn mikro, twa, sa to gagne? To kouma Ezekiel ki? Ouais. Ok. Al form metal brik. E, pouki pena ankor lisien la, hein? Se lameut, mo'nn aprann. Touy zot, touy zot, Krish. Exactement. Ale, Krish. Ale, Krish. Ale, Krish. Ale, Krish. Ouais. Ouais, bann noob. Bann noob, get ou avan. Ale, Krish. Ale, Krish. Ale, Krish. Hélicoptère. Ki to fer, hein? Oh, bah, atann, mo donn mikro la, mwa. Tout à fait, Krish. Pou fer bare la, mo la, pa vinn ed ou ale. Kwa, Bloom? Krish, kan to va fer mwa vit, hein? Confinement fini la. Out, be kan mo mor. Eh, ti mama deza apre konfinnman. Ti mama out. Tu avais? Ouais. Ayo, se mo bot, ena ont. Ale, al gagn koudme rod zot bann noob. This one guy. Ouais. Eh, serye la? Sa fini kite mwa. Eh, ta, eh, ouais. Sorry Gaming. Oh, me mo atann, mo fer zafer la. Pa fer lor TikTok la, mari bon. Explike ta, ou bizin fer li, pa mem explike ki bizin fer. Non, hein? Gaming, to pran goble, to pran enn zef. Apre to met enn pogne sokola, Nutella. Apre to met dan mikro, enn segonn, la, li bon. To pran enn dizef. Voilà, to gro latet la, Krish. Li kas enn dizef, li kas enn dizef, pa pok. Eh, mo koumans, mo esey, les mwa mem. Mo pa pe dir pa dizef, pa dizef. Eh, dan ki mikroonn sa four? Mikroonn. Konbien letan? Mikroonn Gaming. Konbien letan nou? To bizin res tourn, kan to fini mete, to res tourn, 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 melanze, sa, li vinn nwar. Konbien letan, konbien letan nou? 1 minit dan mikroonn. 1 minit, eh, to res tourne, to res melanze, ziska li vinn nwar, pa gagn rwa kou zonn la. Super. Non, sokola blan. Ki, Romain, atann, Romain, to pou dir mwa zame to manz sokola blan? Enn gro bien, ha. Hein, sa mo vinn dir. Romain, enn gro manze kouma li, zame pou manz, ha. Ayo, eh, mo manz pli boukou zafer. Eh, get sa, Ezekiel, soz, telman gro, mo kapav manz pli boukou ki li. Krish, mo mazinn twa, mo mazinn Arjun. Sa la fin. Rasis. Eh, nou pe rasis, sa, Chris, mo pa dir non li la. Ouais. Eh, me rapel ke sa pou ofansif. Eh, to raver foto la. Me toufe, tou. Ya, me foto dage Chris. Fode fer sa lor Google. Regarde, regarde, regarde. Eh, Chris, pa bien. Eh, Chris, pa fer nanye, mwa, game, game, Romain. Me non, ou ki koumans, Romain, ou ki dir, ou pa finn dir game, pa tou mete li. Romain, konpran ta. Romain, simp li, akoz sa mi pe fer, ah. Taler, mo koz ar Chris, mo dir, wa, dakor, si to konpran. Ou pe la fizi. Chris, Chris, to konn, Chris. Alo, Chris? Li mor. Je m'attends tout là. Non, li mor. Hein? Sek pa gagn konpri la. Putain! Ki li pe fer Skybase, hein? What? What? Ah, tchou, man! Ouais, Chris, Chris, konnichiwa, sorry, hein. Eh, vit li, pou li ti bien, ha. Apre, mo pa... Se pa sinwa li, li ena intelligence, gro la, me voilà. Me vre, sa gete lor video call. Eh, ekoute, zot pe kapav dir Chris sinwa. Mwa, mo kone mo ena anset ki sinwa, depi kote mo papa. Eh, Chris sinwa, mwa, li ena enn ser ki fer kung fu. Ala, ki to pe dir? To pe dir tou sinwa zot konn fer kung fu? Ala, kosi kaka, ala, kosi kaka. Eh ouais, mari dimoun ar zot, zot koumans sa, twa. Chris, pe dir de sa latet, ki fer mo rezwenn apartir mo kafou la, ki fer? Ki mo'nn fer ou merit sa? Eh, to pe koz Chris, me imazinn lot. Ayo. Eh, non, se bien, non, se la, madam poupet. Eh, se mo kamarad lot. Ouais, Kirikou, kan to pe konn li, kan to pe konn li, ah, to pe apel li Kirikou. Kan to, eh, la, to pe pran mikro, alo, Kirikou. Ta, bon. To konn Kirikou? Atann, twa, to konn Kirikou ditou? Nou kone, be twa, to kone? Eh, me to konn Kirikou. To'nn bliye. Kirikou est tout petit. Non, ouais, elle a un petit kiki. Kirikou. Kirikou n'est pas grand, mais il a un petit kiki. Kirikou est vaillant, mais il s'arrête. Kirikou. Bonne santé. Kirikou est tout petit. Mais il a un petit zizi. Ouais. Non. E la, dimoun sa kouma. Ah, dimoun sa. Sa amenn lot kade la, sa amenn zot lazil la. Le papa, sa les la, la veni lazil, li demann ki se lazil. E, mo rapel la, mo dir, les, mo kote bizin lazil, hein? Ki se lazil? Krish, sorry, hein, sorry, hein. Krish, mo kapav mute twa. E toukour, mo vini, mo gagn maroder. Mo pe gagn, mo pe mor, vini maroder. Me mor, me mor, me mor, me mor, me mor. Maroder espere so mama kreve. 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 Sanz kote, sanz kote. Sanz kote, sanz kote. Kouma pe rakont to lavi ena dimoun? Ale, Krish, mon sover. Krish in time out. Krish in time out. Krish pe beg, Krish pe beg. Li pe beg, li teleporte. Mo konn dimoun mem, zame res mwa la. Eh, vini, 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 vini. Desann kikenn, desann kikenn, desann kikenn. Aya. Yo, mama, mo rata, enn dimoun pe pran letan vinn rez mwa. Bon, se group mama. Serye? Ah non, ti ena Ezekiel. Ena enn ta zafer Ezekiel. Kel job? Papa, te vini, papa, te vini, guys. Nik ta mère. Ayo, dimoun. Bon, dimoun. Bon, dimoun. Deza mor. Bon, dimoun. Ah, voilà. La. Mont sousou ta, sousou, sousou pikan. Eta, deziem fwa. Apre, Krish koze, li konfirm apre Krish. Ale, bye. Bye. Pandan se tan, vit, vit, vit. Sa, rate labal. Sa va, li pa vinn ladan. Ankor Romain, hein? Be, ki nou fer? Ki nou fer, nou zwe normal. Eh, ferme, ale. Pas sa, be, kouma, si pa konekte, hein. Mo ti ena pran building, mwa. Si mo ti build, mo ti pou kapav touy zot, pa build, pa ti anvi gaspiye. Ki sanse ena ale la group la, la? Kawina Hawa. Ki sa ve? Mo pe sant Bible la, mo bann rwa. Donn mwa si to gagn sa. Ah. Akoz, hein? Mo gagn konpran ki fer krik kontan eski Nikolik la. Ezekiel. Pete. Ah, mo pete. Wa. Eh, te la, ti finn dan mo kas isi, twa. Toultan mo ti pe demann li. Toultan ti pe fer BTS lor so lame. Mo pa pe konpran, mo pe dir ki sa BTS la. Kan lekol fini, mo dir. Romain, avoy mwa santer, mo demann Zako. Ki sa avoy li ala, Romain? Twa ki avoy li a ki kou? Mo donn. Non, me Romain, ki to fer lor WhatsApp la, pou avoy mwa WhatsApp mesaz? Avoy mesaz. Hein? Non, ki sa to avoy mesaz? Ben, di, ouais. Pa konpran. Oh, ki fer, mo pa kone. Bann la pe pran elikopter la, sa? Bann la pe pran elikopter. Bann la pe pran elikopter la. C'est trop lent, Gaming, c'est trop lent. Sa, Romain, sa avoy mwa mesaz zordi. Kwa? Zwe normal. Mo gagn plin fer Skybase, blabla, mwa, ale, zwe normal. Bon, ena dimoun laba. Bon, vi riyo. Me profeser di mwa. E, Ezekiel enn homo sapien li sa. Li ankor enn sinz li. Ezekiel pankor vinn imin la li, li ankor enn sinz. Ena maroder, ankor enn fwa. Non. Kot mwa ena. Me ena enn pwason mov avek enn afrik desi. Ena kat la. Mo bizin enn ponp la, mwa. Mo gagn sol, mo gagn sol. Ouh, mo bril zot tou la. E Romain, taler mo ti manke bril enn dimoun, Ezekiel pran kill la. Bann elikopter, mo ti kone, an. Mo pe al lot kote. Mo al dan zone. Mo pe vinn dan 50 segonn. Eh, gagn ta Lucio isi. Mo gagn trwa la. Kore full dibwa. Pa pe vini, pa pe vini. Wi, pa enn trou zis mwa marke. Ti pe vinn sov mwa boug la. Mo bril li la, mwa. Eh, dimoun ki pe sove, to kone sa vinn Luciole? Non? To kone sa vinn noscope? Enn Luciole, enn Luciole. Li rant dan labous la, so mama, li rant ladan la, Luciole la. Oh! Oh my! Kaka! Mo noscope li. Mosye manti. Manti? To fou. Ale, sorti la, ta nou. Romain, l'aspirateur, tak, tak. Bon, non, Romain, tou balay, enn tiri de. Mo ena zis 54. Eh, Romain, dir mwa, Tito, seki mo'nn fer la? Non. Mo'nn fer noscope. Mo'nn touy li san mo kone kot li ete. Wi, wi. Ayo, pa koze de kel le... Mwa, mo kapav fer noscope dernie ler. Oh. Kata e. Kata pa ti kapav zwe. Mo demann li kan li va reponn mwa li. Ade. Ah, ade. Eh, mo vini la, mo bril twa, mwa. Baw. Romain, mo bril twa, mwa, hein. Mo bril twa, mwa, hein. Oh, mo... New York. Eski ena anvi ladan sa, vini? Mama, sa fer ki mwa, mo lot kote, ma fou. Vete, vete, vete. Sa pran bal la. Vete, Christmas light. Sa bann marode la gagn kriz depi la, la. Sa la kriz la. Ah, c'est bon. Non, c'est Romain, ki to konpran, to bizin dan zone. Oh! Dan zone, tanpet fouti, tanpet. Romain, devan twa. Kouma mo fer negatif? Mo dan delo. E we. Ki Romain, me bon vil. Allahu Akbar! Desann dan latet, mo gar! Eh, dimoun ki inn pran rasoz, sa mama kreve. Dimoun ki pran mo pwason, sa fami kreve antie. Ah ben, to mor. Kras sa, kras sa. Zone la lot kote map, zone la lot kote map, bann FDP, zone la lot kote map. Lot kote mwa, bann FDP. Dimoun pena lavi ta, eh. In your ass. Ayo, kouma fight? Sa bann sien la. Mo pe bloke dan zafer, ta, mo bloke dan zafer. Tika mo, tika Bobby. Alala, oh baby, dem out. Sa bann zafer la pe blok mwa. Oh. Hey, descends de ton cul, fils de pute. Ta, li pa mor la? Bobby! Allez, mon dégage! Putain, merde. Allahu Akbar! Pa gagn letan la. Hein? Me nou alor? Hein? Samem, pran pou mwa, apre nou ale, apre nou ale. Zot mama. Ouais. Eh, mais viens, on reprend jusqu'à temps, moi, allez, moi. Li bon. Pa pou gagn letan, pa pou gagn letan. Li bien, li bien le kas. Koze la sa. Eh, nou vinn fer de, mo nouvo map la. Hamas, vinn kre la, Romain. Vinn klub mwa, eh. Eh, nou vinn fight la dan kout. Pa grav. Vini ou. Eh, mo pa pe sa di, mo sa pou lavi. Ok, mezanmi, ou pe mo mari vilin. Pa sosol, putain, sosol. To so la, ouais, to so la. To so la. Pa mwa, hein. Ezekiel, ki to pran mwa? Ki to pran mwa, Chris Romain? To so la. Koze a. Ayo, enn kouyon. Ah, sa to koze, twa. Koze. To koze sak 3 er tan. Hein, omwin li pa pe gaming. Ki pa pe gaming, mo pa manz sak 5 minit, mwa. Sa vedir, oh, Romain. Ouais, Ezekiel, to rapel, mo pa mor ditou, mwa, hein. Mo pa mor ditou. Ouais. Romain, fini. Gagn Chris tou, mo pa mor ditou. Aret ale, eh, Ezekiel, gaming, mo pa kapav fini, mo manze. Nek ou fou la. To lavi, ah. Kone to lavi, ah. Pa fou. Mo anvi konn to lavi. Ouais, gras a nou, ah. Kone mwa. Chris. Ouais, kati corner. Mo pran pomp la, mo pran pomp la. Eh, get to zafer. Apre, se pomp la, li fou, ata. Ouais. Li fou. Ale, mo pran grenad la. Non, non. Grenad la, premie dimoun gagn grenad la. Pa bon problem. Premie dimoun gagn zafer la. Bon, mek sa pran grenad la, to dir. Non, eh, ekoute, mo ena de arm mitik. Enn dimoun pran enn, lot dimoun la pran lot, me fode de premie. Ouais, ouais, mwa, eh, ki toulede, pa gagn, pran toulede. Enn sek, ou pran, hein? Oh, oh. Vini, vini, Romain, vini, mo akote twa, mo akote twa, mo akote twa. Eh, tou, eh, Marie, mo ekte, mo ekte. Eh, ou pou fer tou. Li bon, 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 li bon. Yo. Ale, ou pou fer tou, non, ok. Panse mo pou fer top enn, mama. Eh, papa, Kati konn dedan, ena lezi la. Non, lezi, abonn ar Kati, ta. Eh, bann la, mo pe manz enn bon minn rouz, mo revini apre. Be ki te ale pou twa, Sam? Atann, mo eksplik zot avan. Eh ben, non, mwa ti pou fer li, mwa ti pou fer li, mwa, akoz sa de la. Dimoun ki koze la, ha. Ah ben, aster la, mo plis anvi fer li aster. Katre, mon Dieu, sou ser. Putain, li Saint-Pierre. Eh, Romain, mo pou touy twa. Taler, eh, Ezekiel, taler la mo vini. Non, non, taler mo vini. Eh, gaming, non, 4 er, gaming, 4 er. 4 er. Eh, Romain, degaz do. Ezekiel, Ezekiel. Ezekiel, degaz do. Krish, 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 Krish. Degaz. Ah, ale, mo vini. Mo pe manz enn bon minn rouz, delisie, pli bon ki zonn. Zonn bon. Degelas. Met mwa Krish, met mwa sef, please. Atann. Met mwa sef, Krish, to gro ping la. Li vinn dan so skin. Eh, met mwa sef de pe danse la. Sa mo fer perfect timing, anvi la Krish. Li fer dan mo map. Mo ti pe anvi, anvi deranz mwa. Parski la, la, tro deranz mwa. Ti mama tro boukou tatouaz. Eh, pena plas, pena plas. Ha, no place, no place. Ki zafer? Wi? Me ti pe sa? Mo pe fer prizonye, pena nanye. Mo gagn gate pena. Hein, taler, mama. Eh, aret tape de. Hein? Non, pa toulezour. Me mo portab pa mwa, kisoz. Vini, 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 vini. Pa pou big fight la, zis mo teste map la. Kifer ou pa pou big fight, Romain? Enn big fight ki fer pou fer. Ale, big fight normal. Me manyas mo bann. Tape, Chris, tap, so, sa. Ayo, Marlène. Kole mwa, ta, Romain, kole. lanse. Pankor sanze fizi, me fini lanse. Eh, atann, pa pes kare la, hein, pa pes kare. Ayo, Marlène, kou gagne. Atann, zafer vinn nwar. Be wey, bizin pran. Pena, li kot Splash. Non, li kot soz. Pa dir mwa. Ka vloge. Be de mo reg zafer. Kot sa, kot sa, karabinn. Eh, atann, mo montre ou, mo montre ou. Non, li bon la, mo montre ou. Non! Ale. Bon, regard zafer, pa zet fizi la. Seki met sa? Shirley, enn kout stokaz. Atann, Ezekiel. Twa pa le dimoun vinn kot twa? Hein? Twa pa le dimoun vinn kot twa? Kwa fer? Enn zour mo vinn kot twa. Fer. Mo anvi ki fer. Anvi. Laboutik sinwa isi. Mo get to lakaz enn kou. Eh, Romain, twa mo touy enn dimoun laba. Ayo, mo ale, eh, mo poz, mo poz. Romain, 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 mo bizin fer enn zafer laba, kouma kot Ezekiel. Apre. Eh, pardon, mama, oh. Mo sers twa, mo pran PS4, Ezekiel, mo ale. Wey. Pran televizion la tou, mwa. Mo pran televizion la tou, mo bizin. Mo pa pou vini. Kouma finn poze. Kouma, eh, Ezekiel, kot twa pa gard Sokas? Mwa te. Eh, Ezekiel, mo pou al get Romain enn zour, hein. Eh. Ah, mo pe transfere. Vraiment très bien avec ça. Wey, pa ti kris mwa kon. Ki lot la? Bizin ena zafer delete otomatik la. Mo pa konn kouma sa. Ki sa va bien dir? Avek li, mwa ki ena high ground. Oh my God, no. Mo ti deryer twa. To ramase la, Robert, tou. Enn zoli ba, se mwa. Be non, mo frer, mo met enn leskalie, mo met li, mo met enn tes. Kas anba, kas anba. Vete ti kataro li sa. Ha, mo bien met minit la fini. Zis sa, zis sa bizin regle ta, pou sa tou bon. Oh, bon, ou ki bon. Kan ou regle, mo dir, Gopi, kan ou pa ti ankor fini regle tou, yer pa ti bizin, lot fwa, mo apenn dir bann term, ou ti bizin teste, bann gagn letan teste. Atann, atann, so, mo regle la, mo regle sa pou mwa, ale. Avoy dan lobby. Lontan ti 6 er defi, bann regle la. 6 er de Gopia. Sa mem, mo regle. Ah. Wi, wi, wi. Enn letan, ok, korek. Bon, ti marke la. Bon, finn regle. Mo ti krwar teste ave initil. Me pena personn, frer. Ah non. Pa gagn pickaxe. Ore, mo finn regle map la. Ou tonbe? Imazinn tonbe anba la. Lot la, mo pa la regret la, mo pa regret zafer la, non, mo perd, mo regret li, mo regret li. Mo dir sa, mo kraz konstriksion. Pa pe li pa mwa. E, mari sa house ki nou aba mem kote la la. Kouma to pe fer alor, parey la? Ay, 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 mo bliye, Chris, pa kapav servi roket. Ah, ah, ah. Eh, bizin konsider mwa pou gagn mwa. Mo ti gagn fer dan lekol la, mo miraz. Bet. La, la, get to bet. Three, two, one, go. Sa bougay mor sa. Ena staff dan mo kare. Les mwa al enn lot kare. Oh, mo gagn bon pwin. To kriye. Li kriye. Ayo. Sina wan, sina wan. Ayo. Ena avek to kriye kouma mo tann de mo earphone. Ay, kinn arive? Ay, opera boukou, gagn opera boukou. Ah, trouve, sa boy, pa pou gagn mem zafer ki twa. Ah, gete vi la teknik kouma. Invit mwa. Ou mem ou fer kouma avan. Invit mwa. Eh, mo vinn kopi. Ben, invit mwa alor. Mem tann sa. Ayo. Relans, Romain. Alor, kot get sa la, pas konba? Mo ti pa atann. Romain, de bal 200, se mwa, ma fer de bal 200. Non, ta, mo tann de, pi sa, sa fer leskalie a sote, mo tann 200. Apre ki nou ankor. Si, sa, mo tann screen ki ena la. Non, mo met tou 200. Ta, nou pa mi fer, mo fer leskalie, mo tann 200. Big up a mwa, alor mo lekran, mo met enn 200. Ta, nou pa mi fer, mo fer leskalie, mo met enn 200. Big up a mwa, alor mo. Be, kouma mo fer enn bopo? Mo fer enn bopo. Oh, Romain, le fwa kan ti fer avek li, nanye. Ki ve ekout sa? E mwa avek mwa, kone kot sa bizin get sa. Ah, mo desann la, pou vre. Ah! Gagne. Dan enn instan. Me ki li a trwa, se, a? Ale. Problem mwa. Sa ki rata. Kouma sa bad boy? Te rate domaz. Anba. Mari bon mwa. Pa bra, bra, bra. Pa bra, bra. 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 Vit, vit, sa ki va, ki sa. What? Jamie, to fer resanm sa zanimo. Ah, yo toulede skin Julie, mama, oh. Mo kone Gaming dan drwat, kouma dan gos. Sa, se bann lisien, parski zot fer sa pou zot fer lekip. Ha. Mo, ki mo ena mo mami, mo, konbien mo mami? E ki to fer la? Ben, mo pe zwe mo touzour. Mo ti anba, mo ti dormi, mo ti anba miray, ta. Eh, pa fer sa, me atann, frer. Bon. Mo gaming headset la, li pa, mo gro personn pou fer lekip pou mwa. Si mo sorti, mo mor, mo ti oblize, oblize. Ou ti pe fier mwa, ou rafal ou. I wanna live with you. Kakoz ou blok li, boufon? Romain, ki ete a? Koneksion, pa koneksion. Apre, pa li va fer mazik. Sa y est, sa plis fami, mem. E li dir tou. Zanimo va. Pou ka viz kout bal. Ouh. Alo, se ki Alo? Pare pa sa ki sa, ah, Tyson. Romain. Gaming, to ka kanpe, kanpe, hein. Mwa, to kone, mwa, kanpe de nan li, mo vinn dousman, dousman, ka demann Romain. Mo kone li dan blan, mwa ki met li. Mo pe fight, enn pe spam li. Hein? Taye. Tite, mama. Romain gagn gro karma, sa se delo, se delo. Kreve, sa kreve, kouma pou gagn fon la? Wa, mo kone, ah. Wa, enn de kout, mwa, kan mo met piramid la, li pa pran. Kone sien. Ki sien? Ale explike ki zafer sien ladan. Les mwa bwar, on va se abone ki a. Mo bizin bal lor Ezekiel, dir mwa sien. Ale, sa mo kou. Wey, pena gaming dan mod la. Oh, personn. Ah la la, gaming la, ki la fer, hein? Epic Games a remet spesialite. E mi te finn al fer feta. Mo fer prank. Oh, Dieu, voilà. Pou sa la bann dimoun dan mo live, zot bann la gagn per, zot inn kite. Ki per, li pa vini, avan nou fer ninja, nou fer dernie apre. Manti, pa ekout zot, pa ekout zot, zot pe rate zot, zot pe fer eskiz. Mo parey, mo parey. Lavi. Kote ta? Ah non, li pou sa sot mwa. Eh, pena rol la, mo pe fer mo parachute ankor enn kou. Ah, mo avoy twa foto mo parachute la, Romain. Gete, mo montre twa la. Dernie ler, ha. Pa per, Romain, mo avoy twa. WhatsApp lor PS4, mama, oh. Kapav mo portab ar mwa. Me to kone? Eh, gete, Romain. Ale. Ki fer? Avoy pou twa sa, mwa, ki ti fer la? Ah, bon, ouais, mem mwa ti pe get sa, diaman la, mo krwar mo bizin sanze. Ki kouler to, mo met rouz anba, mwa. Rouz, ki kouler? Eh, met enn lot lordi, se lekel? To diaman, ki kouler to mete? Mwa mem, mo pa kone ki kouler mo mete. Mo mete maltan, mo mem gete ki kouler mo kapav mete. Be avoy mwa isi, ta. Li kon li. Eh, serye sa, vilin boug. Mo sir, mo konn zot de bien, zot pou donn mwa enn 4-3 la, mo konn zot tro bien. Lor 10, 21. Apre isi, Romain, mo ti fini dir twa. Tene, les li isi. Zot pou donn mwa 2-4, non, mwa zot. Non, non. Mo pa voye la, les mo koze avan. Mo pa voye, to pou dir mwa, ayo, bla, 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 mo'nn fini dir twa tou le fwa la, li bizin paret mwa mo skin aura. Me to pou dir, non, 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 li skin kouler, bla, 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 bla. Wa, mwa to pou donn mwa 3 lor 10. Seki al gete ta, li pou demann li rod 3 swa 2. Mo dir twa, mo dir twa. Avoy mwa li, avoy mwa li. Eh, les li do, eh, zot fatig dimoun la, eh. Be avoy mwa sa. Mo dir ou, li sipoze resanble aura, eh, we, zot mank rol pie ta, eh. Zot bann kouyon isi. Sa, Romain, Romain, get, get, get mo, get mo planer, mwa. Ti pi sa, sa pi bon. Me to ki gore lor mwa, lisien. Sa ki pou gagn. Eh, Romain? Romain? Sa ki pou gagn? Sa ki pou gagn? Seri. Eh, lasans pa li ki sot parti vokal. Li voule ki nou de la. Mo pe koule dan mo lizie. Ki li resanble Aura? Pa resanble ditou. Hein, kouler mov. Eh, li serye, li, pou twa la, ki ble pa nou pe mete vinn dan bou. Mwa mem fer selman enn ti mov, enn ti ble, enn ti roz. Kote mo avoy ou la, debout. Se parey. Atann, mo avoy sa dan group de Jolly Archive. Non, Romain, ki group gaming inn avoy sa, parachute, inn avoy sa, inn avoy dan group gaming. Pou ki, ah? Avoy mwa lor PS4 la. Sean? Sean ki inn avoy sa, ha? Ki group, ha? Eh, seki ti avoy sa, gaming. Ena, ki nimero ti pa koumsa la? Lor ki to avoy sa, mo pe demande la, la. Me ki group, lor enn group swa lor dimoun la? Enn group swa enn dimoun, Romain? Putain, me sa gaming sa. Me koupe, koson, mwa ou. Ki fer ale? Vre. Ale. Gaming, sorry, bye. Mo ena gaming, sef kouma zot la. Eh, li la sa. Non, non, atann twa. Dek sa, sorry, bye, pa pou invite ankor. Pa pou invite ankor. Ah, mo sourd mwa. Nou, to konpran, apre nou reinvit twa, kan to la. Zot pa ti pran dimann ditou, zot. Ah, de bon, eh, ouais, de. Ale, konbien fwa mo dir, invit mwa, ale, non, nou dan enn match, blabla. Zapran ler la, pa grav. dir la, mo dir la, mo pe gagn riye, mwa. Kan li dir, resam Aura. Avek, non, hein. Get pa, so mem pa serye. Kouma apel sa, zafer ron la, ou la? Mo pa trouv la serye, hein. Ah, sa mo donn twa anvi, sa to gou. Wa? Li pa dir fer enn Aura. Li dir dans, to dans enn dans, mo kone fizi sante. Enn dernie pou larout. Fini. Asa mo vinn rush. Pa kapav naze ladan. Mo, e mo bug. Ay, koup net ou. Wa, mo donn ti koudme pou sove. Sa mem, mo ankor fer autocomp. Sa gaming enn bote la ta. Wa, ferme. Enn segonn, segonn, enn segonn. Ay, sa, ay. Gaming, les mwa rant dan zone la. Mezanmi, mo tann dir ale chek, fer sa, sa. Apre, se enn seksion. Gaming, ale gaming, ale gaming, please, gaming. To ma fer dir la, hein? Non. Be hem, ah be, ha, to be sipoze. Sa ki li, mo gagn pa zwe. Ah, la li la, kat pwason. Bug, bug. Va te faire enculer, putain. Allez, chef. Ala, ki'nn kraz zafer la? Mwa. Ah, ok. To viz bal lor mwa, misie. Ke mo lese ki pli pre twa. Ah bon? Ah, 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 la, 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 la. Mwa, mo deryer twa. To deryer mwa. Pa pe fer matam, mo fer dega tit la, mo pa fer, mo toultan plen li. Li pe zwe ar mwa. Eta, Ezekiel. Me bug, me bug, me bug, me bug, me bug. Bon, Romain, kot to ete alor? Pena Ezekiel dan map la alor. Li pa pe get mwa, li pa vinn bliye sa la mizer, li pa. Ayo, lazonn. Mo pa pou tire. Me to mem to pran bal blan, mwa. To mem to pran bal blan, mwa. AK-78 2.0. Oh, mo rata. E enn kilo, mo pa kapav la. Nou dir twa. Eh, letan pa vit, fini sa, ok. Mwa, se ta pou lekol. Be wey. La, si nou rate, la, si nou pe fer sa, fer servi de tanpet la, nou pe fer zis top 2. Ayo, bon. Kouma mo. Zot tou ena grenad, zot tou. Ba, grenad, sa kout lager li ki ena. Non, mo vinn rod sa gaming, li profite pa pou so grenad. Li avoy lor mwa ti sa, sa ko. E, mete materyel dan 5 segonn, ti pa pete. Atann, pa gagn materyo, an? E, wey, gagne. Pa gagn, zis gagn, ti pa done, an. Pa gagn 23. Fè, fè dega. Se pa gagn vit, kontan fè dega, se pa gagn vit. Sa koz bon? Solo, mama, oh. Time. Son 2.0, mama, oh. Son 2.0, hein? Sa li sa la, li la, pou li vinn. Wey, li la, pou li vinn. Mo kouyon, mo kouyon, mo bay. Mo, li la, mo, apre kan vinn, mo sa, yo, me kite mwa. Fo pa kan li, apre vinn, mo sa, mo. Sa, mo la bous, dimoun pena nanye, ni sa. Donn mwa bon loot, donn mwa bon loot. Ou enn bon loot sa. Yes. Ah, se mo gagn bon. Non, ena dimoun devan mwa, ena dimoun devan mwa, ena dimoun, oh, merd. Eh, avan te le koko, eh. Viens ici. Mo, oh, bon, dakor, mo fer. Be, pou mo kas konstriksion. Be, vous avez des enfants, des enfants, pa kase. Ezekiel, j'arrive. Romain, Ezekiel, Romain. Eh, Ezekiel, Ezekiel, Romain, kot li ale? Eh, Romain, mo pa vinn lontan, mo pa vinn lontan taler la, hein. Ah, me, dimoun. Mo mem pa gagn mignon, ale, mama, ou les mwa. Bye. Ale, sa. Oh. Atann, me sa ti viz, sa ti viz omwin. Twa, Romain. Ah, ok, ok. Ouf. Non, li pa gard sa la, twa. Mo ti kapav touy Romain, mo ti kapav touy Romain, mo ti kapav touy Romain depi taler la, mo pa'nn fer li akoz sinon li koz enn sa. Sa, Romain, twa, to ena pli gro lor later la, twa. E, ma pe demann zis taktik, ma zame rezon, sa pe demann zis taktik. Ba, mo mem sa remete, ha, mo pa travay, pa mo gaming, ah, gaming. Hein? Kouma zero dega? Sa 35 minit. What? Okenn bann video mo viz kout bal. Mo viz enn balkon, li pa viz kout bal. Mo konstrir, li arete konstrir. Mo pran mitraye, li pa viz kout bal. Ta, ki ti a zwe la? Mo viz enn balkon, li pa tir kout bal. Mo pran mitraye, li pa tir kout bal. Mo konstrir, li pa konstrir. Mem tan la, mem tan la, Romain. Romain, ti pa mo one shot mwa. Ekout, mo fer Fortnite sa. Sa va et mwa, mo fot sa. Pa mwa ki Epic Games pa regle, mwa ki regle mo ping mwa. Fer ki? Ah, vre, mem tan, mo ti fer ti parey mwa, mwa. Sa, mo pa get kouto pou kone mwa. Sa bwa, sa baton la, mo ti. Ki sa vreman gro lor twa? Ale, wa. Me mwa, mo pa get plane, mo pa parey. Me mo kontan ankor. Mem gou ki mo fer. Mo trouv sa ye. Parski, Romain, koz fran, bann lezot la vilin, non? Ouais. Sa zafer pwinte isi, zis sa ki ena. Sa, mwa la, mo konn, mo kontan akoz de serye avek. Non, mo trouv zis sa pwinte a serye, mwa. Avek baton la, mo met sa koz di mwa. Sa pa kite. Mwa, get sa dan, sa pa li kase dan. Ek sa sante la, kote sante la? Sa kote. Eh, kosa, kosa? To konn ki sa sante bann 84 la? An sey ya sante la. Gaming li vie. Mwa pou, dire mwa pa pies lor montagn la, mo gagn lamwatie, plis mo bizin 14 000 XP, oh. Non, ye. Li tande li, se mwa. Me mo pran tou. Se bon pou mwa. Mo Dir mo pa 47 parski mo pa fer ankor enn XP, mo kontan. Ah, ok. Ah, yes, yes. Dezole, goril, nou pe fer enn zafer danzere, nou pe fer bann kare la, se pa bon. Enn zafer danzere, nou manz chou, manz, se pa bon. Eh, lafami fou kot sa, Romain. Mwa, mo kriye, mwa, non. Sa gob la, la kriye, ah. Gaming. Ouais. Seki mo trouv la, mwa? Ah, Roland, mwa. Oh, bon, sa res serye. Kouler la mem serye. Atann. Romain, Romain. Mo ena get foto lor group la. Mo ti krwar to planer sa. Wey, mo ti krwar to planer sa. To kone, to kone mo pa get. Li parey. Li telman parey. Kouler to trene, net anba. Kouler to trene. Non, non, atann, mo'nn sanz li la, me mo pa trouv li. Zot trouv lafime la, mwa non. Me ki kouler to met li ta? Mo'nn sanz li. Me ki kouler? Ble, mwa trouv li enn kouler. To tourne, to kapav trouv li la, la. Non, nie. Sa pou. To kone? Ki pa ye ta, Michel, la, madam la? E, me ena lav so jaket. Avek so jaket epi serye. Gard mo met li la. Ok. E lontan ti ena to aste, to gagn XP ta, to gagn paye. Li ti 600 V-Bucks, sa to rapel, ha? To ti dwa aste sa. To aste, to gagn zafer dan laboutik, kan to aste, to gagn paye. Non, ou fou. 600. Be wey, wey, wey. pa bizin skin 80. Sa se vre. Pa bizin li, gard, ekout. Ayo, man. Mo pou met sa, mo sante Billy Bounce. Atann, nimero 5. Atann. Oh, trwaziem la, serye, Romain. Oh, la, bon, to gagn la. Ah ouais, vremem, 5 a serye. Bon, met sante Billy Bounce, mwa, kouma gagn li. Ta, li tou pita. Serye, ah. Bon, serye, ah. Billy Bounce, ah. Sante sa, hein? Ouais. Serye? Depi mo met ali a 3, mwa. Sa sezon tan la, depi. Ah, te bon, te gaming, mwa. Atann, me atann, ki sezon, hein, danse la? Atann, hein. Depi sezon 10. Mo ti pe servi sezon, mwa, sezon 6, sa, Romain. Pa ti ankor gagn so normal la. La, mo met klasik la, la. Kouma mo gagne, ah. To kone ki mo ti mete avan mwa, Romain? Mo premie so ti Justice. Atann pe. Justice. Ah, non, mo ti pou al la, invit li, li chill. Sa mo ekout tou sa. Ah, bon, mwa. Ankor, hein, mo, kan mo ti servi sa enn mwa, we. Me mo ti servi sa, mo sante la enn mwa. Hein? Mo apel? Ouais. Koz bien. Festif. Festif. Hein, festif. Deja, hein? De Twili. Ah, mari bon, mwa. Wi, mo pe dekouvir bann sante la, wi, mo pe dekouvir. Mo ti pa servi Lili, sa. Me atann ki mo met an favori la, hein. Pa bizin zot al danse la. So remix. Apre to gagn twist. Apre si to ena ankor. Tene, ouais, mo pa. To gagn so elektro twist. Lamizik, Romain, Romain. Sa mo ti aste, ah. Lamizik mo pli deteste, Halloween la. Ah, ouais. Ek Nwel la, Halloween ek Nwel la, mo pa kontan. Mwa, get sa, mo dir twa kouma li apele, hein? Rive de la tempête, Marie-Vilain. Mari garson, hein. Ouais, sa vre. Twist. Rive de la tempête, to gagn selfie, vire an rekin. Floss, parey. Non, sa, se li. Crackshot, se ki pou sa? Kan ti gagn grati dan kado. Justice. Pa konn zot ena li, se ton lefra. Justice. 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 Ouais. Di koral, atann mo rode. Disco, disco. Eh, disco. Ben, nou pena rol. Ouais, freestyle tou bon. Eh, freestyle, freestyle remix. Eh, lontan mo ti pe servi sa. Eh, Anif Electro. Sa aniverser Fortnite sa. Enn rap aniverser. Ah, gete. Apel sa Anif Electro. To gete la, Romain. Ah, gete. Vini, to gete. Non. Gete. Anif Electro, gete. Mwa, mo kone ki to dir. Anif Electro. Kouma apele? To ena li? Ah, yo pa kone. Mo kone, mo kone. Se Star Wars sa. Ah, sa, wi, mo kone. Dan 19 minit, 19 minit. Mo gagn pares pou fer defi, kouma? Dinamo. Demin nou gagn defi la. Mwa, ti fer Rezo Planier, mwa, ti fer Rezo Planier sezon 3, mwa. Apre, mwa, mo dekouver, mo ti ena Planier Open sezon 2, sa. Hein? Sezon 2, sezon 2 ek sezon 3. Me mo pa kone ki fer, parski mo pa li servi le Planier, apre sa Planier, pa kone ki fer. Mo kone si akoz li rar, akoz sa, yo, la. Atann, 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 konbien Planier ou met an favori la? Wi. Planier. Mo ekrir zot, mo met tou Planier Open dan enn sel, sa fer hala, favori. So, mo Planier serye la. To gagn sel. Deziem Planier mo kontan, mwa, to gagn Boom, kouma apele la? Pilone, Planier Argentina, to konpran la, Planier Argentina. Trwaziem, to gagn so ker volan, ha, to pena, ha, dimoun ti bizin, pa gagn rwa aste. Apre ki Planier to kapav gagn ankor sa? Ayo. To gagn Planier. To gagn Planier, so Planier Sky. Be wi, me mwa ena. Wi, li vinn envizib koumansman, apre li sel. Ah wi. Ti bizin fer defi, an. Planier sezon 5 to pena, twa. Mo bizin gete Planier sezon 4 mo ena. Fini gagn enn la Planier bonbon. Apre ki Planier to kapav gagne? Ayo. Lucas, ti pe kriye la? Wi. Mon Dieu. Ki'nn arive? Ki'nn arive? Ki'nn arive? Explike. Ah. Ekoute, ekoute, Sean pe krwar li sel rwa later la. Li pa kapav zwe Fortnite, nou selman li pe zwe Fortnite. Wi. Sa mem sa ki li pe zwe la, hein? Mari li sa, boug la. Li pe zwe section tou. E, me, wi, radou la, mo kapav touy. Mari li sa. Me pe sa, so bann kamarad, li pa abitye. Oh, nou, li pa kapav zwe, lot dimoun, li kapav. Li pa ti kapav omwin dir, "Eh, wi, mo pa kapav zwe ar zot, sorry." Non. Li, ayo, eh, mo pa kapav zwe, mo manet pa bon. Manet pa bon. Wi. Non, non, mo pa dir, eh, Ezekiel, Romain, mo pa dir, mo dir, Romain, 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 kouma ale, mo dir, al, koupe, ale. Se fini, se fini, se bon. Se fini, aret dir li, tu vois, koumsa. Ou ki ti dir li sa? Se ti dir koumansman pou moun dakor. Oh, yes, non, non. Eh, bann, mo pe, na. Ouais, eh, mo ale a twa. Eko, eko, ekoz, ekoz, ekoz. Eh, Romain, Romain, nou dir seki fer sa test de QI la, la. Wi. Koze non, koze ou. Me ki lor portab? Ki bizin fer la? Me pran to portab, twa. Mwa, kouma li fini fer nou? Eh, pa kapav fer, ha. Romain gagn par 1 pwin. Be, tro gope, konpran li. Mo leta Romain gagne. Kan finn kras la. Eh, nou pe fer enn kout a trwa la, de. Eh ouais. Se bon, ale. To fer gaming? Ale, Romain. Pena Romain mem la. Eh, se mi pa sa, pa 24, ma, nou pe fer milion a mama ou. Free for all, free for all. Ki free for all? Pe dir, mi fight a trwa la. Ouais. Me kan to mor, to vinn free for all, to remont lager. Be ouais. Apre, si de dimoun i mont, ekoute la, nou koumanse. Ouais. Enn kote pli bon isi kan soz pa la. Enn trankilite. Ha, ha. Kan to pa ti la, twa? Julien, isi parey, li bon, mem li pa la, ha. Ezekiel, kan to pa ti la, ha. Kan to pa ti la, ha, Romain, Ezekiel. Mwa ek Romain, nou pe zwe trankil. Pa sa personn ti pe fer nou, personn. Trankil. Me parey kan to pa la, li ekout trankil. Mo rapel le fwa personn pa ti online. Mwa, Romain, to pa ti, mo kan li pa invit personn. La, li invit Brigesh, ti fer sagrin Brigesh. Ouais. Ouais, la, nou ti mari trankil. Non. Non, Ezekiel, kan to fatige, sa kan pena rol, sa pa konte. Ma dir zis kan, ma dir, kan ma dir enn sel dimoun pa la, me zot pe abize trankil. Sa konte. Me kan enn sel dimoun blabla, non. E donn lezafer la, 1 v 1 oto. Oh, be ouais. Mwa met oto akoz mwa, oto, so, mwa, pa bizin modifie, pa bizin fer tousala. Oh, ha. Oh, ha. Oh, me to zwe la? Ah, vini, vini. Sa fer melanz pou limem. Atann, pa pes kare la, hein. Atann. Atann. Romain, Ezekiel, mo gard enn zafer. Hein. Sorry touzour, hein. Kwa se de? Non, sorry touzour. Ki fer? To trouve ki fer la? Mo sel finn. Wi, pa. Ena enn problem dan to map, hein? Non, bon, mo fer mo leskalier koran, to va me savi. Gaming, pourquoi tu parles encore? Abize, se la. Eh, gagn, aret bann manier la, se sa. Ale. Yeah. Sa va kontan li kapav regle li, hein? Gaming ou mama, korek? Ni sa mo lavi. E ta, Ezekiel, nou pe fer ar pas tan, nou dir tou. Nou pe fer enn 1v1, ma dir nou pe anvi lager. Wey. Wey, nou pe vini, nou pe badine sa la, nou. Mettons Romain, c'est pas lui, mettons Romain. Li refer mwa enn perdi lavi. Me dala aret tir mwa kout bal, fos. Ale, degaz zot de bann noob. Hein? Aret avek Special Gaming. Ah, be Gaming, pa avek Special, pa avek lontan. E vini, nou fight a trwa, do. Nou fight a trwa. Ki isi, nou pa fer hard crystal la. Ah, me trouve sa, aye, me Ah, pa mwa, aye. Ale, dir mwa ki ena football ladan. Eh, to pe res pez kare, atann, sa fer la paret, mama. Gaming, to kapav pez kare, mama. Mo pa pez mo manet ditou. Atann, pa peze. Bon. Oh, mo pez kare la. Ah ben. Mo fer lor Gaming la. Atann. Mo fer mem zafer ki taler la, Romain. Mo leskalie. Mo leskalie, apre mo desann. Non, pa leskalie, li modifie mo leskalie. Li modifie mo leskalie, ta. Ti mo leskalie, go, pi mwa ki mo Ti mo miray, mo leskalie. Mo miray, mo leskalie. To gagn pou dir mwa to leskalie, Ah, mo pe kapav modifie pou twa la, Romain. E wey. Wey, e tay, ki demoun la? Ale, ki nom pe gard, ok? Mo pran mo pomp. Mo pran mo pomp. Mo viz enn bal, li pa sanz mo mitrayet, li res sanz mo pomp. Gaming, ma pa pe bag, ma pa pe bag, vini san mwa. Kontan akey. Mo pran mo pomp, mo viz enn bal, mo pran mitrayet, li aret viz bal. Romain, to ve dir ma pa bag, to finn gagn de biye taler la. Ah bien, atann. To pe kite la, hein? Mo dir defi la pou ale la, mo pe prese la. Mo fini pas zot de bien lontan, mwa. Be sa, sa kone. Mwa, mo anvi. E wey, vre, V-Bucks, mo kaste pou Sky. 1200. Ou, pain au chocolat. Depi sa, mo gagn 1000 V-Bucks sa. Ma 1000 V-Bucks, mo fer sa, mo ariv pa, mo gagn 200 V-Bucks. Non, la mo ena 600 la. Mo, si mo ariv peye 53 zordi la, mo gagn 200 V-Bucks, se sa, 800, 800. Depi sa, mo fini gagn 900. Ah bon, fer defi de Battle Royale. Wa, 950, be apre mo fer defi, frer. Pa pou ena ankor defi sov lemond. Si demin, pe sa pe sorti de personn, twa, hein? Parey la. Apre, se enn zoli skin sorti avan. 5 segonn diferans. E, mo pa panse ki sa pe la, li la boug la. Sa mwa? Non? Mo se pa Sky, mwa, ta. Sa, Romain, kan to trouv mwa defi kan pou done? Kot sa to trouv sa? Enn defi. Explik mwa kot sa, sa. Ou pa kapav explike la? Me we, lot tab de defi la. Korek, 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 korek. Korek, korek. Ena defi Aquaman tou la. Korek, korek, korek. Defi, we, bann mater sa fer, ma fer res parey, non? Selon de, ma fer res parey. Ferme de. Ki to frer ta? Sa initil, res ena komann la, de bokaz la, atann, mo dir. Oh, gro. Zot enn, ah, ok. Sa, Romain. Ti mama, ki pou fer so lavi a boug la? Bon, ou ki mute mwa sa? Ek to fer, to remute la? To remute la, to fer la? J'arrête koze de. Bokou le mo fer, mo pa kontrol li, mwa. Kan braye toulezour, mo dir kiksoz. Romain? Gete, Pierre pare, hein? Li pe rakont so lavi. Kot sa, Romain? E go. Pare. Pa kone. Sa zafer mons. Ki, ah, di, Romain, li pou bon la, ki fer laplikasion. Atann, atann. Mwa, le sove lemond, mo pran mo rekonpans, mo revini. Non. Ki sa lespri la? Li gou pou gagn defi. Ale, mo sanz mod de vi. To gagn bann defi la? Atann, atann, mo fer li la. Parti. Kon. Invite. E, Romain, to pa remarke nou ti pe get defi lor defi Aquaman, to pa remarke? Me, sa mo pe dir parski defi Aquaman, ha. Invite, Romain, invite, invite. Ala, defi semenn 2. Voilà, demin box. Itilize plizier Tyrolienn a lotorite. Wi, fasil la, sa te itilite, ena otorite, to pran Tyrolienn. Apre, fouye de kof ou de bwat de munision a Roli. Ayo. Atak lor YouTube. Marquer un but sur le terrain de foot. Ouais. Eh, ena enn defi fasil la. Tire dan latet enn akolit. Non, me Romain, Romain, si ou servi lespri, Deadpool, se so, dialog Deadpool so bato. Me normal, enn zafer lozik. Non, li fasil, li, Romain. Me ale, me atann, la ke fasil la, hein. Ouais, ouais, eh, vre Deadpool la, kot Deadpool so bato vremem. Me normal, enn zafer lozik, sa. Ah, ah, get sa, li dir, trouve le bouée de Deadpool. Ouais. 35 000 XP. Yes. Ena 35 plis 14 000 tou. Fasil, mwa plezir fok mo met enn gol, apre mwa kolekte lanouritir. Eh, to pa oblize manze, Romain, to kolekte. Oubien soz. Oh non, bizin fer 20 tir latet avek akolit. To kapav redi apre to get bann soz, hein? Mem problem, mwa. Hein, mo pa kapav get defi la, mwa. Me to kapav redi to get defi la, mama, oh. Enn, de, trwa, kat. Enn, de, trwa. Ah ouais, vre, defi 4000, 14 000 XP tou, ouais. Sa, Romain, to fer 35 000 fwa 4. Fwa 7, fwa 7. Se konbien XP, ha? Atann, 21, 21, 3, 5, 5, 5, 7, se 45, 5, 4, 21, 65 000 XP. Non, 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 non. 650 000 XP. 605, non, 200, sorry, hein. Ayo, Romain. Ayo, 207 000 XP. Non, 270 000 XP. Sa gagn de tan, Romain? Non, 270 000 XP. Ezekiel, 270 000 XP. Plis defi 14 000 XP tou. Ouais. An kler, ba, boukou level an kler. Li plezir deor, mo plezir mem. Ale. La, rode la. Kot kontener rouz? Ay, koman, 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 koman? Ay, ena plizier. Ba, diamann douvan kot mwa. Ah non, ha? Korek apre. do. Ouais. Freezer pou tir enn video la, to trouve la, 35 minit. Quoi ? Mo revinn 49. Mo ariv nivo 49 instan. Kisa se ki enn kout avek mwa la? Vini, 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 vini. Na, na, ouais, na plezir, na met enn gol. Na met enn bi. Ale, apre, na lotorite, Messi. Nou pran troiziem. Haim, Haim, mo pran la. Ah, kouma fini, te rezon. Eh, Romain, Romain, fer kouma Messi la, hein. Fer kouma Messi la, Romain. Drible, met gol. Eh, enn sakenn so tour ki li la. Ale, eh, Salah, to pa met sa gol la, la. Eh, Ezekiel, to pa met sa gol la, la. To enn laont pou Liverpool. Ki to fer gete la, Romain? Ayo, mo lenn sa. Oh, Dekia, kanmem, mo ti dir. Je vais mettre gol isi. Hey, atansion, Liverpool, to sa, hein. Ki lekip la? Bayern, hein, Bayern Munich, hein, atansion. Ouais. Ale, Ronaldo, Salah, Salah, Salah. Bon. Eh, to fer, mo trouv bloke la, Romain. Atann. Boul. Ouais, kan mem, bat la, mwa. Messi, Messi, va te faire chier. Eh, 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 atann, atann, corner, corner. Ezekiel, tap corner. Sa me get bann defi la. Ezekiel, tape. Ezekiel! Zame se ki dan sa. Get sa noob la. Pas, pas, pas. Non. Boul la kote. Non, serye. Non, pa di, bon, ouais, pa di, Romain, si bon, ti blok la, ou fini blok la. Ouais, nou faze football. Non, non. Se ki pe fer a mwa, non? Chef. Merde. Eh. Eh, nouvo, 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 lavi. Oh mon Dieu, le dribble, le dribble de Romain. Qui peut... Va te faire enculer. Boul la kote. Eh. Eh, na XP kouma Romain, XP, XP. Kan ti Royan, Oh, Romain, fils de... Kan ti Royan, ma fer, hein. Get sa. Ouais, les fer, les fer li. Ale, met gol la, ta noob. Vit. Non, non, les mete. Ale. Sa Romain, ena ti Royan ki ena XP, hein. Messi, Messi, Messi. Ouais. Gol! Gol! Gol, gol, gol. Level 60. Mo 60. Game pe bien koz moman. Mo badine. Wi, mo osi mo pa badine. Non! Ah, mo mor. Atann, mo fou, sa, ah, 50 ti ete, mo ti 60. Ta, Romain, ena enn XP la, ta, mo mem, mo pran la, kot sa montagn la. Ah, mo mem pran kot enn XP ver, ah. Ouais. Non, pa anba, pa, to pran tro, ena enn XP anba twa. Eh, lotorite, nou kapav pran, nou bizin pran wit tirolienn. Ouais, non, non, tirolienn, tirolienn. Tirolienn la, mwa, be ouais, mo ti fer kat lor mwa. Pou plizier tirolienn, li dir ki plizier parti. Ena wit, ena wit, ena wit. Ena zis kat. Ena wit antou, ah. Man, mo mont palie, a sak fwa mo fer enn defi, mo mont enn palie. Eh, bann dimoun la, ena dimoun pa vinn fer defi. Zot ena bann defi la, bann nou. Ore, mo pe fer mo defi. Ta, bann dimoun la pa anvi. Ouais. Kouma XP mo gagne, Romain? Ouais, fight twa. Get tou zafer. Li pe fer defi. Tue-moi deux. Allez, bon, c'est tout. Allez. Ouais, li fou. Ah, mo zame gagn enn kill. Ouais, ouais, li fou. Me to pa kot pon la, ta mo finn bliye. Ah, pa bizin, pa bizin, pa bizin, pa bizin. Ouais, ouais, ouais. Tann XP la. Ah, on va pa bliye, eh, nou gagn lot, hein, mont arete. Ya, bann dimoun la pa vinn fer defi. Be ouais, lefwa la, la, depi ena, mo ena pou gete, pena. Be ou atann, mo gete. Si to pa krwar mwa, Romain, to kapav gete, to pena. Ta, bann la anvi touy mwa sa. Pou mwa, s'il te plaît. Mo ena defi. Defi. Sa, mo efase ate plor, pa tirolienn la. Palie 51, mon gars. Be wi. Ouais. Mo pran tirolienn la, mo gagn XP ver mwa. Gagn enn mitraye pou mwa. Romain, gagn enn mitraye pou mwa. Va te faire enculer. Ouais, mo ena defi, oh la. Mo bizin touy enn dimoun dan mitraye. Me mo bizin touy enn defi rapid sa. Ah, be, fo zot fer ala bann mision la. Me vinn ar twa, Romain. Vinn ar mwa, vinn ar mwa, vinn ar mwa. Eh, nou bizin lor montagn Ritel. Nou bizin montagn Ritel. Ay, XP, ouais, lor montagn Ritel. Ah, pa ser la, la, la. Ah, me ki dir mwa sa. Me vinn pran li la. Vini, vini, ti sien, vini. Mo bizin ankor de pies ver la, mo gagn 4000 XP. Zot espere mo ankor. Ankor de pies ver, zot gagn 14000 XP la, zot. Ankor enn, twa. Ankor enn ti zafer. Ti ena enn defi, bizin pran pies ver enn ta fwa. Konbien kout pran? Ah, ouais. Mo mank enn la, la, mo mank enn. Romain, Romain, ena enn problem. Tou pies sanze, zot pa aparet mem plas. Be ouais, bann pies la sanz plas, Romain. Parski mwa, mo pa gagne. Sa, Romain, tou bann pies la sanz plas. Korek. Atann, se de apre. Pa donn letan. Mo bien, mo bizin kolekte zafer la. Ah ouais, sa mo kone, hein. Ouais, ben, ah ouais, trouv sa difisil. La, lot match fini pou kapav fer leres defi la, me fer bann defi 14 minit la. Trwa pa enn? Ah ouais. Me fasil la, sa fo. Zot fini fer bann defi? Zot fini fer defi? Ouais, me fer bann defi 14 000 la, mwa, pa kite. Ouais, vit. Victor, pa Battle Royale, ha? Demin, mem si pa taler, mem mo fini mo soz, mwa. Mo fini, sa pou mwa. Petet demin ou sa. Ouais, parey, mo osi, mo fini aster la mem osi. Ouais, me mo osi. Li bizin soz 40 la, li bizin fer enn squad. Korek, fini form Pierre, sa res pou mwa. Ezekiel, to fini? Ouais, fini mem, atann. Mo form apie la, apre nou kite. Enpe met soz. Pa to gro la, se sa li. Ay, ouais, ki te. Oh, mo finn fer mo defi kolekte pou mwa. Sa mo kite. Nou 40 la, nou touy 20 akolit. Mo krwar dan match la, mo fer trwa defi, mo krwar. Ouais, dan match la, mo fer trwa. Bann la, mo deblok. Mo deblok nouvo skin la. So nouvo manier. Bravo, Gaming, bravo, bravo. Merci, merci. J'applaudis. Je m'applaudis, je m'applaudis. Alors, applaudis. Oh, ouais, mo gagn osi enn nouvo kouler tou. Mo gagn pies la, se lot kouler. Ah. Va vous faire enculer. Kone, 100 V-Bucks. 100 V-Bucks. Ouais, pa kone plan li skin la. Bon, ou fou, me to obtenir, bizin fer sa, retour, pa gete, hein. Ah, ben ouais, obtenir. Allez, allez. Atann. Eh, apre nou bizin fer seksion, parski nou bizin met dega akolit. Me atann, ankor konbien defi mo fini la? Enn, de, trwa, ankor kat defi mo fini. Se sa ki enpe difisil la. Pa be hala? Ouais, ale. Mo kolekte nouritir, mwa. Gaming la fer zame pou ready, ah. Mo bien konfision la, tout sa. Regardez mon skin magnifique, comme vous n'avez pas. Bon, bon, tu veux dire la personne requin, tu veux faire un sweetie, hein? Wi, to bizin pes li depi enn ron, soz, enn manze. Romain pa Bethany. Si to pe koze Bethany. Atann, zwe la dir mwa mo ti palie 51, se mo'nn bese. To pe tann vilin Romain la gagn? Wi. Ankor bon, bro. Mwa pa dir. Li mute mwa, mo krwar. Mo krwar bien. Ah, akoz Zael pe koze deryer twa. Zael get so zafer. E li dir twa koz Zael ta. E ta lezi ar nou. Sa, se sa, mwa. Mo bel Holly, mo bel Holly, mwa. Ki twa? Wi. Tiens, Romain, demute mwa sa. Romain, demute Ezekiel, tiens. Me la, atann, demute la. Sa, li mute. Li mute mwa. Romain, to mute vremem? Romain, vremem to mute mwa, ta, bot? Romain zanimo. Ekout sa, ekout sa, Romain, vremem to mute mwa, san manti. Get met enn lisien. Me to sa kouyon. Te kon. Mo kone ti manti parski san sa, atann, sa fete. Oh, mo met devan fer zafer la. Ok. Kouma finn fer mo defi verze, mwa. Ah, mo zaro den. Gagn sis, mo krwar. Nef. Ta to vinn, ta to vinn Holly a, bann la inn derasinn tou. Pa mo fer sa, zama. Pa fer. Pa mo fer sa, mwa. Pa fer sa la. Bann la inn derasinn tou. Eh, mo bizin mitraye sa, mwa. Atann. Bizin, mo bizin rod mitraye sa, mwa. Wi. Wi, mo la. Ayo, blese. Ah, wi, wi, degaz, degaz. Ouh, mo bizin lapes pwason. Mo defi ankor. Oblize dan ron, bann pwason la. Piti, demann nou. Ah, wi, nou bizin kite la. Atann, mo bizin lapes pwason. Mo gagn 14 BXP la. Ah. Ezekiel ki pe prese. pwason. Bon, gete si mo pe gagn, si ena pie sikse, an. Kouma apel sa la? Troyen. Wi. Kot sa, kot sa? Ah, get laba la. Ah non, pena isi. Pena isi. Wi, tiam. Pena okenn defi mwa. Defi rapid, defi rapid. Koi? Trap pwason. Dakor, alor, akout mwa, non? Mo finn gagn kot Troyen, mwa. Ki mo to gagn li kot Troyen la? Ki zafer? Ha, mo kone pa pran mem goupia la. Dir mwa ki zafer, mo'nn pran. Sek, sek, sek. Wi, mo'nn pran. Ah be, korek, korek. Kifer pe mor? Kifer pe mor? Me ou rod la mwa. Wi. Sa, Roman, ena soz. Abe, ha? Gete si ena XP soz. Kot kat korner montagn. Lor montagn kat korner. Ah ben, mersi. Li aleatwar. Kot sa? Remet to pwin? Remet to pwin? Non. Arete pou chien. Zot pa rekorde sa pou gagn XP? Enn XP kouma, Romain? XP ver. Kot? Ou ale. Mo konn, mo konn la. Ah non, fo. Alo, lot montagn la. Pa tronpe la, ena lot la. Yo la. Defo, mwa la, mo kapav bliye. Salut Romain, to bien? Eh, to mem met enn pwin gaming pou konn pran li, li vini. Mo trouv li, mo trouv li, li konn mo ete la. Ta Romain? Romain, chien, sal chien. Sa pe tann Romain sa kout la, bout la. Romain, chien. Ta Romain, mo kontan ti telefonn sa to met to mikro la, sa pe tann twa. Fuck you, Romain. Eh, pa pe tann sa kopia Romain la, sa, ankor. Romain, pa pe tann twa. Pa gaming? Koze? Ah, Romain kopia la pa pe koze. Non, li manz enn karma, koze, pa koze. Ah. Fuck sa zanfan la, fuck li. Oh, dia pa pe koze. Phoenix, avan isi, non? Avan, li pena. Vinn ek nou, rantre, pa gagne. Kalm, monte diferan. Me rode la. Hein, Romain time out, mo krwar. Non, non, li ti pe fek riye sa la, omwin la. Li kite. Nou kit isi. Se pa defi la, atann. Pe fer defi la, atann. Oh, ben, pena fim non, ankor. Fim ap koumanse 6 er, mama, dernie tan. Wa, li kite. Oh, mais c'est à moi de danser. C'est à toi de danser. Me pa pe tann twa sa kout la, ki ena arive la? Pa kone, mo krwar so mikro pa bon la, mwa. Konpran. Dan seksion, hein. Ouais, oblize. Romain, to mikro danseuse, hein. Ma pe twist, dans twist. To mikro. Dans twist. Twist. Ale, si to pe tann nou, dans twist. Si to pe tann nou. Si to pe tann nou, dans twist. To pe fer expre, mo krwar. Ale, redi. Ankor trwa defi, non, ouais. Ah, you man, come on. Redi mwa. Fer ki lazy. Ouais, li pe danse, fini. Ah, holy mama, li fer kwa? Romain, si to tann nou, ah. Romain, si to tann nou, riye. Ah non, domaz. Eh, mo pran letan pou koze selman. Eh, Ezekiel, Ezekiel, get sa, ekout sa, hein. Romain, si to enn noob, pa koze. Nou donn twa 10 segonn. Merde, li koze. Sa me tone. Hein? Eh, li pa pou koze la. Demann si li met so mikro la, noob la. Noob la, kifer li met so mikro a bouse la? Eh non, mari kouma li manz taler la, ta. Li va voy, sa ki, li va voy sou mwa crash pad. Li va prezan pran XP la. Romain, c'est le roi des bots, pa koze. Nou donn 10 segonn. Enn, de, trwa. Trwa. Fer to met to mikro sa. Eh, ki ale sa, ki ale, ki ale. Manti, hein. Li kapav fer li la, li. Tem pro pa kite. E vremem li kite. Li pou pa rezwenn la. Ah ouais, atann, mo pa ti pou vokal la piblik. Invit li. Nou bizin fot la. La tortillas. Eh, invit li, non, les li, Camille, non, les li. Allez-y, toi. Mo bizin sot osi la. Mo bizin touy 30, 20, 20, 20 akolit. Ah ouais. Romain, li, li gagn Holy, li kapav sot sa ki fer Holy. Eh, to pe gagn 2000, 2000 kontan? Pa, mo pena personn la. Pa vinn leze, pena personn. Pa vinn leze. Ah ouais. Ayo, ena dimoun ar mwa, serye. Bann vinn fer defi. Mwa pena, mwa. Enn dimoun pena, mama ou. Pa bizin dimoun pa gagn kan ena, kan pa bizin, premie pe vini. Ayo, se vinn kot mwa, to gete konbien ena. Sakenn ena enn plas, mama ou. Be, sakenn sa fer defi. Mwa personn pena isi. E sa gagn bot vini de. Enn akolit tue. Se bizin touy 20, mo krwar. Ouais, mo touy enn touzour. Mo touy boss la. Eh, to bizin, non, pa tue, to bizin met 20 tir dan latet. Ah oui, vre. Non, vre dimoun. Putain. Ena dimoun devan, alelouya. Enn lekip bot sa, mo krwar. Kouma mo gagn lekip bot? Ankor enn dernie. Korek. Fer mo defi lezi. Be atann, bann bal ponp konte? Ah, be tou bann, ah, ouais, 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 korek. Mo met afer de bal ponp, mision fini instantane. Romain kote? Romain ena pran mo kart. Ah ouais. Romain bizin lezi. Romain bizin sot sou laferm. Romain, mo konn kouma to enn segonn. Vinn pran to kart enn kou vit, vit, mo regarde twa. Ouais. Pran mo kart, Romain. Tiens, Romain, pran so kart, hein, vit, vit. Pran mo kart, Romain. Ayo. Li pe pran to kart, li pe res an plas. Li pe mor. Ena enn ta dimoun laba sa. Donk, ou manze la, sa kite. Kite, kite. Atann, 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 atann. Li pena atann, kite, kite, kite. Eh, kite, kite. Mo pa kite. Eh ouais, kite. Romain, t'aimes bien. Eh, kite. Mo foli, mwa. Non, mo floti, mwa, met tir dan latet konbien. To ena met soz, hein, de bal ponp dan latet fini. Ouais. Mo fer avek de bal ponp dan latet. Bon, tou bal, hein, tou bal, zot touse. De bal ponp dan latet, to finn konte tou? Wi. Akoz de twa, ponp, li tir 10 bal. Oh, kouma mo ti gagn bug taler, kouma mo ti gagn bug taler, ti dir mwa mo palie 51. Li pa dir mwa si mo ena palie 51, li donn mwa zafer la. Ah, vas-y. Ale. 58, 59, 59, non, 49, 50, 51. Apre, Holy la, ha, fasil la. Se sa ki inpe difisil la, depi Aquaman, lapes. Bizin lapes enn rekin dan enn ron pwason, sweetie. Bon, mo zis depi Holy avek sa, ma flotilla la. Ready, Romain? Romain, ready? Hein? Apre nou retourn lakaz la. Sa preske 14. Eh, zis mo fer sa, epi ale. Sa, Romain, 2 minit, mo pran kout. Apre to kapav remute. Trwa defi. Si to pa enn noob, 2 minit, mo pran kout. Ah, be, li enn noob, Romain. Pran li. Non, pa kouma to dir. To dir Romain. Romain. Paul, sesame. Ay. Si to enn pro, koze, Romain. Romain, si to koze, to, ay. Romain, si to koze, to pli for ki Ezekiel, to pli for dan Vortex. Nou donn twa 10 segonn. Enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit, Fini, deza, nef, 10. Dezole, Romain. Ekout sa, demin, mo pou tay seve, demin. Li fer mikro pou nanye, bot la. Noob! Noob, noob, noob. Hey! Oh my God! Li zolo pese, boug la. Kifer? Get li edit, enn boug kouma, to pa ti get li edit. Ki li fer makro? Kapav. Me mwa, se pa mwa. Mo tann desann anplas. Ale, di twa, bon, gagn bot laba, ha. Bon, sa, se ale, sa. Ok, pena okenn dimoun ki vinn laferm korek. Mo kapav pran fizi, al touy sa bann bot la, ek fer mo defi. Ah, anfin! Ase a to koze, hein? Kifer to met to mikro deza? Dabor, Ezekiel. Mo pou tay seve la, mo vinn tar demin. Mo bizin tar, mo pou tay seve. Kan mo bizin, mo pou met sa lor PS4, Romain. Gramatin, hein, mwa la, pou mo ta. To ekout sa, hein, la, ki, hein, bien lor, mo pou atak mo kouzin. Mwa, mo gagn lasans, mwa, Romain. Putain, se lazy la. Mo gagn bot, mwa, ankor, mwa. Tou dimoun di sa. Ah ouais, sa rod bot. Akoz sa? Ou pa dir mo mikro, kan nou pou kone, kan nou pou kone. To pe pa touy sa bot devan mwa. Sa bot la, mo dir, si to pe pa touy mwa. E kreve kote li devan. La, mwa, to serye? Ah, ouais, mem la, Romain, mo met defandor pa. Bien, mo met defandor pa. Enn bel sa gaming, mem li ariv pa 51, apre li bese, non, 50. What? Ki to gaming, defandor pa? Se pa sa, trankil la. Pa vre? Ah, mo bizin fer la. Eh, si zone la kot ennmi, si zone la kot ennmi, mo al direk lezi, apre mo vinn rod li apre. Ale, to kapav kite avan mo ale la. Remersi Bisa. Sa mo gete. Romain, dan ki to fer, dan seksion, dan Fort d'Ancoin? Remersi Super Bisa. Ninport la. Me mo ena depi ouver kof la, mo ouver bann kof la. Mo regard bug la. Atann, res trankil gaming, Saint-Germain. Ah, mo ale la, mwa, mo fini fer bann defi, mo ale. Zot pou rod sa, se XP, sa, se la. Nimero XP anou. Hein? La demin, si to la, si to remet enn pies ver ouswa pies mov, to fer mwa kone demin la. Non. Ouais. E sa ferm to labous. Mama. Hein? Li bek lor later. Romain, nou kite, mo met safe, korek? Mo gagn mal, to krwar ki bek mo gagn la? Mo met Fort d'Ancoin, mwa, mo pe espre met seksion par limem. Apre, mo met safe, Romain. Mo pe Flottille la, mwa. Hein, be non, Flottille. Mo bizin touy bot la, mwa. Ouais. Mari fasil, mo met enn figir, li fer 12, 12 ou 20. Mwa, mo fer enn kraze. Ouais, se mwa, mo fer kraze isi. Eh, kan to fini fer de bann defi, pa fer kreve touy akolit la. Bann la, dezole, me mo pe al akote zot, mwa. Bon, ale. Ou plito pa lwin nou. Korek. Ouais, bon, fini, hein. Fini, bon, Romain, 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 nou telman for, nou pa kapav gagn bot kouma Ezekiel. Ouais. Kas li sa. Eh, pena personn, pena personn la isi, nou konsidere kas li, nou bot la. Kouma mo fer isi la? Non, mwa, bann pe fer zot defi. Hein? Zot abandonn mwa. Ena bot la. Mo met latet. Wi. Oh, mwa ena, wi. Me fer mo defi la, mwa. E non. Sa defi te kapav bon la. Met mask mwa. Li extra low! Li extra low, enn bal li mor. Me, atann. Non, Romain lag. Mo'nn trouve. Voilà. Wi, siziem, ami, finn koumanse. Mo fer defi la, defi, defi, defi. Me se parey. Be, mo pa kontign, bon, gagn XP mwa tousel. Ah, de gaming tousel. Tousel. Pa gagn kaka, to kouzin ki wè pou vinn enn ti mama la, mo krwar. Putain, Romain. Mari fos sa zwe la. Sanse la, mo fer 19 lor 20 la, tire dan latet la. Ready, ready. Non. Te, mo pa ankor fer Holly la, la. Holly la, tro fasil ladan. Non, mwa, mo ena Holly avek Flotilla. Mo ena Holly avek Lazy. Ah, mwa non. Me difficult tou. To kone ki mo difficult kouma? Mo pran zis enn sel pies ver avek enn sel pies mov la. Ki zafer? Eski to remersie? To remersie? Me ki to pa fer sa? Mwa, mo dir, mo le dan pou li mem. Parski mwa, telman mo res fer sa, tou kou kouma mo rod dan match, mo fer sa. Mo fini akonpli bann kart la tou. E sa, telman skill to, mo realite la, trankil. Enn klak. Poum, poum. Ma Flotilla, mo met enn ti tet mwa. Mo fer skill toulede, mwa. Mo fer skill. Ayo, Flotilla tro fasil, a sink dega, mwa, fer ouver kof la, mwa. Plis sa. Aret kriye so mikro. E sa, ferm to labous sa. To pa kriye, Lita? E trwa dimoun bizin amenn lazil la, Ezael, Lex avek Luka. Pa Luka, Alexis. Kriye kouma bann fou. Sa, mesan Romain, bot. Ki sa sa? Mo ti pi kaka. Ki ping to gagn, Romain? Ena dimoun mari mwa ankor la, pe sot la, mo latet dimoun, li tro for la. Ou pe pa tann labous, Romain, non? Enn dega, zis enn tet, mo bizin met enn bout la, parski se gagn defi ouver kof la, non, mwa ki gagn. Nou tou. Parski ena tro boukou dimoun la. Get konbien dimoun ena, gete. Wi, nou tou ena defi la, la. To gagn pou dir mwa kouma la, pa sa kof la ou la. Ah, sa mo pe dir. Ta. Me bon. Li ena enn PV. Li tousel, eski li la? Sa, Romain, li la, ale. Sa, Romain, mo konn misie nou pran gaming. Ouais, sa. Bien. Romain, va pran so kart. On va te lang mo kwa, parski vera plis so baz. Mwa, mo lag mwa osi, mo lag mwa osi. Bon, sa, se pa pou mwa. Li mank reload pou tir gaming. Mo mank lag. Oh, pies mov! Kwa? La, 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 isi, isi. Zis la. Apre? Atann. Mo bizin pran Romain so kart vit, vit la. Ah. Ah, be, mwa tro mal fini fer, ah. Boum, XP. Ankor kouma vit, vit. Apre mo ale la, mwa, demin mo fer de defi la, tro fasil la. E sa bann mission la, ta. Sériezman, se enn soka. Pourquoi to kav? To enn gro GG. Pourquoi to kav? Sa vinn tro vit, dousman. Ale, tia, kav la. Non, maroder. Ma maroder pe lager zot. Me kouma maroder mize? Bann maroder trouv lot kote map la. Ah, bon, mwa, si mwa, met enn dega vit, vit. Kouma clôture. Ale, go clôture lekel. Mo tann tet mo fini la, mwa. E vre, mem ena maroder. Kan trouv bann la, mo pa perdi letan. Sa, ena letan. Epi, kouma pe, ha? Espere bann la pa ditou bot, ha, se. Zis priye. Ena bot, bann nouvel. Anfin, move nouvel. Ankor ena dimoun. Bann holi la, bann holi la, bann holi la. fer enn erer, tir kout bal. Les mwa rod mo bot trankil, silteple. Bon. Kreve, kouzin. Ena enn bot la. Atann, mo gagn paket los, mo gagn. Ayo. Ki la ou la? Ki ete sa bot la, mama, oh? Oh, mo finn fer. Non, mama, bon. Ale mwa, ale. Ale mwa, ale mwa. Demin nou zwe gaming. Ouais. Ale, bye. Salut, gro, se pou Jara. Eh, demin, mo tann mo seve. Ki ler li fer seve demin, pa? Ki ler, gramatin, ki ler? 10 er, me pa gramatin. Ale. Bon. Me sa enn defi, ta ouver kof tou. Demin, mo resi, mo resi al laba, pran gro dibwa la, sa bann la trouv mwa. Non. Eh, mo resi met enn bot enn tet, bobo. Ale. Ah. Non, non, non. Mo mem, mo enn boss, mo enn boss. Oh non, rekin. Mo'nn al laba, mo'nn touy enn dimoun, mo'nn pran so gro dibwa, mo'nn vini. Non, bann la inn touy tou. Mwa, mo disparet, mwa. Korek. Enn bug, defwa mo ariv pa 52 la, defwa. Wey, ena dimoun laba tou la. Remarke. Tay. Ah! Oh! Kouma lavi to perdi? Vinn la. Non. Ayo, wey, mo sware, mo perdi enn PV. Oh, ena pli de tan. Non. Romain. Ko! Ki fer to, ay. Ki fer to anvi boul. Lucio, les parey. Kouma mo vinn ar twa? Enn ti pran. Get ki mo ena. Mo dir ki mo'nn fer, Romain, mo dir twa. Bann la vinn rush mwa, toule kat. Mo touy enn, mo trouve ena gro dibwa. Mo pran gro dibwa la, mo koumans naze dan delo, mo fer letour. Mo pa res pran rafal la, misie ena rafal la, tou mo res pran. Bann la inn reali, bann la inn reali dimoun la. Mo gard mo skin, ki skin mo ena, Karami? Oh, sa skin la. Mo skin aleatwar, mo skin aleatwar. Reaktif, reaktif a 90 kou bal li alime. Ki, kouma vize? Be normal, enn tigit lozik ta. Wi. Wi. Plis, get, get, kan to bouze, to seve sakouye. Mon Dieu. Get lazonn. Yes. Mo tann dimoun vini dir, "Eh, mo vinn nise dan sa bwison la." Ba, ena dimoun ti pe fer. Ayo. Eh, eski mo resi depas twa? Eski mo resi depas twa? Non. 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 Oh, sa li mal pou nou. Yes. Mais c'est abusé, là. Ouais, ouais, get la. Oh, dimoun li mor direk. Kasiet to fizi, kasiet to fizi. Tann mo trouve. Non, rocket la la. Pov dimoun, li pe galoupe trankil, li vinn kasiet. Konbien dega to met li? Konbien dega? 88. Pov dimoun. Eh, si nou ki ti pe vinn la, nou mor la. Li pe gard, li pe dir, eh, mo kasiet sa bwison la vit la. Pow, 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 mor. Non, non, mo konn li, non, li vini, li tourn, li strese, pa kone ki li fer. Wi, be, konbien fwa nou fer kamarad ar dimoun, li vinn viz bal lor nou? Bon, be, eski enn dimoun pou revini, eski enn dimoun pou revini pou dir, mo kanp dan enn bwison? Rant dan bwison, vini, vini. Kwa? Ah, deryer nou, deryer nou, deryer nou. De, deryer nou, de. Oh merde. Devan la, Osam. Devan la, Osam. Oh merde. Oh merde, enn bato, enn bato ti pe vini. E si bann la dir, e, mo bizin grenad ladan. Wa kouma mwa. Ouf. E, nou, nou korek, nou. Nou dor bien, nou konn nou ete. Wa. E si enn sot dan, si enn rant dan sa bwison la la, lamor. Bann aveg. Li la, li la. Oh, shit! Bann la pou mwa dan enn bwison. Bann la pou mwa dan, we, deryer nou isi la. We, we. Ok. Ki sa fer la pou mwa direk dan sa bwison la, hein? Lor lakaz devan nou, rouz. Aret bouze. Mo tann ti tet akote, kone kot mo ete. Non, serye? Taye. Mo kaka. Ah, deryer nou, soz anba metal. 216 metal. Dimoun la pe vini ar nou. Dimoun la pe vini. Mo kone to osi sa. Reziste lekip. Ta, mo koumans vize. Dimoun la pe koumans vini, ta. Koz Ezekiel la, me squad. Sa pas so latet. Tout ça, c'est la faute de Ezekiel. Ouais, koz li la. Pa ti pran sa la. Mo palie 52. Mo gagn nivo danse, ti la. Ah, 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 ah. E, mo gagn danse la, la. E bon, mo gagn 1000 V-Bucks sa. Yes. Ouais. Plis, demin, mo gagn trwa defi, 50 V-Bucks. Plis, mo gagn 150 V-Bucks. Plis, mo gagn 100 V-Bucks. Exact. Sa sorti demin la, mo extra kontan. Si mo mank 5 V-Bucks, mo mank 5 V-Bucks, to trouv mwa online lor Fortnite ditou. Mo fini delete zwe la, mo fini delete sa zwe la, mo rekoumans, mo zwe Apex, mo rekoumans fer mo defi mwa. Ouf, mo ena defi lor Apex pou fer la, ayo. Lor Apex, kifer mo pa fer defi lor Apex? Mari vit lor mo palie lor Apex. Extra vit. Aret konstrir sa, aret konstrir, aret konstrir, mo kraz tou. Chien. Aret konstrir, aret konstrir, to boom, aret konstrir, ha, ha, to boom. Aret konstrir. To kite? Ouais. Ouais. Mo fer zero dega, mwa. Oh, mo sniper. Trouv ponp la bon. Bizin konn servi li. Nou al lezi. Non. Be, enn squad sakenn. Ah, yo, get dimoun ki laba ta. Kouma Ezekiel inn gagn bot? Kouma li gagn bot? Nou, nou gagn zis vre zwer. Taye. Mont lao. Li chien game. Mo pa kapav ouver enn bwat minision. Mo vini la. Bondie. Enn dimoun omwin sove. Tayi. Anba twa. Bondie. Pa kone. Non, non, touye twa, non, non. Bat sa lor nou. Bravo. De. Apre nou anba la. To gagn sel bal la, eh? Non, bal lezer. Eh, atann. Non, vreman, fer defi la, la, hein. Mo fer li. Vwala. Defi ouver kof, sa plas anba la, la, mo fer li. Wi. Sa te fer dan for, non, pa non. Tann, nou va tir dimoun leze. Nou rod enn dimoun, nou kalkile vinn leze, nou touy zot. Nou, wi, ta, mo zoli, get mo skin. Madam dir, zoli skin, mo anvi li. Mo tire. Mo tir mwa, mo tir mwa, aye, mo servi. Mek mo tire. Bon, mo ena karabinn, ta mank vize mwa. Mo ena full, mo ena full. Pov ti pwason. Bon, koumsa. Ok, wi, mo trouve. Oh mon Dieu. Ta, mo arete tis maroder. Maroder de merd la. Splash! Mo gard twa. 180, ah. Mo ti ase pou donn twa. Enn koto bal lezer, mo ena enn ta bal. Tay, enn ta sase la selman. Te gagn pou mwa tou, tay, desann. Wi, la, wi. Li la duo la, sa, si. Ah. Mwa ki sef, twa ki sef. God. Tay, ouais. Nou ena pa garanti, get pre kot soz la, nou rat enn tipe. La garanti mor. Se enn team mem, asir. Mo gagn splash. Mwa, mo gagn splash la, mwa, akoz mo ena ti mini potion. E mo vinn ar twa. To perdi lavi la? Mo'nn tonbe, mo'nn tonbe. Non, jeu de merde. Putain, abizé, ah. Deryer twa. Kouma inn touy mwa? Ay, met enn fwa dan. Ay, wey, mo bizin, fouf, mo bizin dernie kill isi, fouf. Ki nou fer la? Korek. Ouais, ok. Pou 14 000 la. Nou al zile. Ah, mo ena enn bon combo danse la, mwa. Romain. Bien, se re danse, wi. Holly. Ale, ah, twa laba. Mwa lezi, ou fer enn kill, mo sove direkteman. Wa, samem, samem, si mo resi fer enn kill la. Zem pa la. E, mo touy enn dimoun, mo galoupe, mo pran bato, mo sove. Mo tchao, man Holly. Mo finn ariv palie 50 dan Apex tou la, mwa, mo dor bien. Wey, 110, 110, be, mont palie vit, vit sa. Mo fer trwa defi, mo fer trwa defi, mo finn ariv palie 60. Ba, tiens, sa pa. Mo koumans fer la. Wey. Ou, mo la. Wey. Lot kote map. E enn dimoun sorti deor vit, mo met zot de trwa ater, mo touy zot fini. Non. Ok, bye bye. Bon, ouais. Ki to fer? To fer sa for dan pwin ki? Ki to fer la for dan pwin? Ok. Ah, yes, mo bizin ouver kof Holly, apre samem tou. Apre se tchao. Mo palie 63. Non, 53. E wey. Mo, parey, mo ariv palie 53. To gete met mwa swa non? To gete? Ah, dima. Be, mo, ena enn sorti, non? Me ki nou ete la? To pa le, non, le 24 la, non. Bon, dakor. Hein? Kav, 3 heures du matin. Bon. Mo'nn bien dir. Mo kapav donn twa li. Dan 2 zour. Mo pe aste li. Bliye pran Sky. Si sa vinn V-Bucks sa pran Sky, dezole. Ouais. Ouais, ah. Mo kapav donn. Ouais, ouais, ouais. Mo kapav donn twa li ta, kom mo pena rol. Ouais, ouais, ouais. E pou vit demann Pius vini, li ena so V-Bucks. Ouais. Ah, mwa, aste skin la, mwa, aste skin la, mo rant dan lobi, mo dans li devan li. Holy shit, mo bliye desann la. Non, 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 twa. Bann tro fini, twa, to pran to revans. Ki mo pankor ouver ase bwat munision la, seye. Li stok twa pou nanye. Kouma, li pou trouv mwa la, li pou trouv mwa lot kote map la. Ale. 35 minit fe. Yes. 100 V-Bucks. so V-Bucks. 1000 V-Bucks. Mo pou gagn la. Wi. Hein? Ok. Aha. I want.